Чӑваш Енри ҫулталӑк учителӗн ячӗ паллӑ. Педагогсен ӑсталӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫине Шупашкарти Ухсай Яковӗ ячӗллӗ культура керменӗнче чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех профессири тепӗр пилӗк ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк воспитателӗ, чи лайӑх класс ертӳҫи, социаллӑ педагог, педагог-психолог тата чи пултаруллӑ ҫамрӑк педагог кам пулнине уявра пӗлтерчӗҫ. Район-хула шайӗнчи конкурссене ҫиччӗрӗн хутшӑннӑ. Финала тухнисем 129-ӑн. Ӑсталӑх тупӑшӑвӗн сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Унпа пӗрлех ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ те. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑк вӗрентекенсем хушшинче те ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗпе, опычӗпе паллаштарас текен чылай. Вӗрентекенсем хӑйсем лайӑх предметне пӗлнине, законсене пӗлнине, национальный проект тетпӗр ӗнтӗ, ӑна та вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Уҫӑ калаҫура вӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине питӗ лайӑх кӑтартса пачӗҫ. Чи пултаруллӑ вӗрентекенсене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Михаил Игнатьев ҫулсерен сцена ҫине арҫын учительсем тухнишӗн савӑннине каларӗ. Паянхи шкулшӑн ҫакӑ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республикӑри конкурсри пилӗк лауреатран иккӗшӗ арҫын, тӑваттӑшӗ ют чӗлхе вӗрентекенсем. Чӑнах та кӑҫал акӑлчан чӗлхине вӗрентекенсен шучӗ питӗ пысӑк пулчӗ. Вӗсем вӗрентекенсен лауреачӗсен хушшинче те пур. Ытларах ӗнтӗ ҫак предметсене вӗрентекенсем вӗсем чӗлхепе калаҫса, хӑйсен эмоцисемпе усӑ курса ытларах вӗсен возможностьсем пур тесе каласшӑн эпӗ. Математика, физика, хими предмечӗсене вӗрентекенсене пӑртак йывӑртарах, мӗншӗн тесен вӗсем ытларах опытсем кӑтартаҫҫӗ. Финала тухас тесен вӗрентекенсен хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗн кӑтартмалла пулнӑ. Чи лайӑх кӑтартусемпе палӑрса ҫулталӑк учителӗ 2019 ята Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта ӗҫлекен Ольга Физер тивӗҫрӗ. Сӑмах май, 2015 ҫулта ҫак конкурсӑн лауреачӗ пулнӑскер. Кӑҫал кӗркунне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура шӑпах вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Чи лайӑх класс ертӳҫи Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицейра ӗҫлекен Ирина Иванова пулчӗ. Ҫак конкурса иккӗмӗш хут килнӗ Наталья Петрова Канаш районӗнчи Шӑхасан шкулӗнче вунӑ ҫул ӗҫлет. Чи кирли вӑл классный руководитель ачасен юлташӗ пулни. Тепӗр енчен классный руководитель вӑл наставник пулса тӑрать ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ачасене юратни, вӗсемпе пӗр чӗлхепе калаҫни чи кирли пирӗн ӗҫре. Эпир пӗтӗм ӗҫсене ачасемпе пӗрле тӑватпӑр, вӗсем яланах пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене яланах пулӑшатӑп. Пӗтӗм конкурссенче пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑратпӑр. Чӑваш Енри чи лайӑх воспитатель кӑҫал Вӑрмар районӗнчи Родничок шкул умӗнхи учрежденире ӗҫлекен Антонина Юнатанова пулса тӑчӗ. 2019 ҫул психологӗ, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче тӑрӑшакан Дина Мифтахутдинова. Чи лайӑх социаллӑ педагог Наталья Иванова Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӗҫлени паллӑ пулчӗ. Ҫамрӑк педагогсем хушшинче вара тӗп хулари пиллӗкмӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Ангелина Антонова ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Тав хучӗсемпе салам сӑмахӗсемсӗр пуҫне ҫулталӑк учительне ҫӗралла, чи лайӑх воспитателе ҫӗр, чи лайӑх класс ертӳҫипе социаллӑ педагога тата педагог-психолога аллӑшар пин тенкӗ парса хавхалантарчӗҫ. Ангелина Антонова ҫамрӑк педагога вара Краснодар тӑрӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри тренинга кайма сертификат пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Надежда Андреева, Екатерина Янгалакова.